Ansuf seg-k, mreḥba bik. Tanemmirt-inek, Ɛebdelqader a gma, kunemti d kunwi i d-isellen akka i radyu n Tipaza, anda ma tellam, azul. Tanemmirt-nnek, Mass Farid Ibaḥriyen, i yellan akked yid-i, mi zeg aɣ-d-yeɣra cra n yisefra i wid ay k-yeǧǧen wedlis i yella yura-t, yura din isefra-nnes, yella, bon, isefra-nnes yeqqar-as izen. Izen, donc, le message. Donc, izen, voilà, i wid, i mi zeg anǧem aɣ-d-yeɣra isefra-nnes. Donc, amezgaru, asefru amezgaru, netta yeqqar-as izen, u adlis-ayi, mi deg isefra isemma-as tani izen. Voilà, ukan arnid asken-d iman-nnek i yimsaḍen-nneɣ i yellan, neɣ imsefliden i yellan sɣaḍen-aneɣ, i yellan ḍḍafaren-aneɣ, mi zeg ssnen akteṛ, u mbeɛd ad ɣ-teɣreḍ asefru amezgaru mi meqqareḍ izen. Tanemmirt, leḥbab, anda ma tellam akk, Farid Ibeḥriyen d gma-twen i yesɛan isem-agi n Farid, asmi yella yettelmad di radyu tis snat, amek ara d-yettmeslay di radyu. Ussan-nni ḍelben-aɣ ad d-nefk isem, mačči d isem-ik aḥeqqani, fkiɣ Farid. Awal-agi Ibeḥriyen, axaṭer nekk deg tmurt Ibeḥriyen Uẓeffun. Ihi isem-iw di tnaẓurt Farid Ibeḥriyen, ma d isem-iw aḥeqqani Meddur Muḥemmed, i d-ikkren i tmurt Ibeḥriyen Uẓeffun. Tanemmirt-ik, Mass Farid Ibeḥriyen, yella asefru amezgaru, izen, lukan aɣ-t-id-teɣreḍ, mi zeg imsaḍen-nneɣ, llan ḍḍafaren deg-neɣ ɣef tliwin n ṛṛadyu n Lezzayer si Tipaza, mi zeg aslen asefru-nnek amezgaru i urid deg udlis-ayi, mi meqqareḍ izen. Izen, tanemmirt, izen-agi ma xas ad ḍelbeɣ ad yi-tsamḥem ad d-ɣreɣ, meɛna ɣezzif aṭas, aṭas, axaṭer izen, lmeɛna-s tabrat, le message am akka d-tenniḍ, d tabrat-nni n lislam i d-iwwi, i d-ixdem gma-tneɣ Mustafa Lɛaqed, ad t-irḥem Ṛebbi, deg usaru-nni Risala. Amezruy-nni akk atid-agi ɣezzif aṭas, meɛna ma tebɣam ad d-nawi akka deg-s kra n yifyar, kra neɣ tussikt akka, ad s-id-slen leḥbab. Ad ak-nesel, Mass Farid. Di lemwaji yekuften yeɛlayen, n lebḥur iḥecren rekmen, amaḍal yettɛum di ṭṭlam. Sdis n twinas iseggasen, mazal werɛad ay quflen ɣef talalit n mmi-s n Maryam. Ilul-d win ay t-yecban, yekker-d d aḥbib i Ṛṛeḥman, i Mekka deg udrum n At Hacem. Mekka aṭas ay s-yersen, mačči d kra i tt-iwten ay tt-yuɣen, aqerru-s di lbaṭel ay d-yettagem. Lkaba teḍḥa-d teḥzen, ɣef nnbi Ibrahim iruḥen, timdukelt terra-tt d axxam. Tadawit tezdeɣ ulawen, s tebrek umsen debɣen, ur ten-issared ara lbir Zemzem. Ad nweḥḥed Ṛebbi yiwen, siwa netta ara d-icafɛen, leḥwal n Mekka ad ten-iṣeggem. Aṭas ay iɛeddan d lǧahel, illa d Hubel iwumi ttẓallan, tafrit ɣef lḥeqq i tedderɣel, ulamma s wallen walan, wa yečča yerwa yetɣewwel, wayeḍ d laẓ ay t-inɣan, taqcict fkan-tt i wakal, meṭlen-tt yakan d llufan, wa yenza ɣef bḥal lmal, wi t-yuɣen yuɣal-as d sselṭan, ay asnag i yesɛan leɛqel, ur tettikkiḍ di kra ixedmen, ɣur-k tamuɣli tekmel, tettmeyyizeḍ deg wayen yettṣaren. Ziɣ yextar-ik ɛezza wa ǧell, ad tessiwḍeḍ tikli, ad tesbeddleḍ tikli i zzman, ad tessiwḍeḍ izen yekmel, uslam ɣef winna i k-id-yennan. Ɣer, ɣer s yisem n Ṛebbi-inek win ixelqen, ixleq amdan deg idammen isebken alqen. Ɣer s yisem n Ṛebbi-inek win yeslemden, s yimru yesselmed amdan ayen ur yessen. D tid lmeɛna-s i d-yessawal i tazwara bab igenwan, lmalik Ǧebril ad d-yettuɣal, iḍrisen rennun-d di Leqran, wa yumen, wayeḍ mazal, wayeḍ d aḥbib n cciṭan, atan umeyyet leǧhel, la ttɛettiben deg wid yumnen, la qqaren Muḥemmed yehbel, ḥadret war as-isemḥassen, yettseḥḥir, yettbeddil leɛqel. Walit aṭas i yenɣerren, nekkni nesbedd d awal, wid i t-iḍefren d iɛdawen, trekkem Mekka tethewwel, lmumnin i Ṛebbi ṣebren. ay yuɣen Bilal u Yasir. Ma f Sumya tuẓẓaf tegnawt, yal wa ccedda amek ay taṣer. La tabu tewweḍ tɣecawt, yenna f lḥeqq ma d iwexxer, yewjed i Rebbi ad yemmet, aḥṣan ay ilaqen d ṣṣber. Ḥercaw ubrid ɣer lǧennet, nnbi yefka lamer, yenna ɣer Lḥabaca ruḥet, Ɛemmar wiyaḍ u Ǧaɛfer, ssebba i ten-yewwin yiwet, ɣer Mekka la yeqqar, ɣ-kksen leḥbab ḥadret, awiɣ agraw a Ɛamr, ar weḥbib-ik Neǧǧaci zwiret, wid iruḥen ilaq ad ten-id-nerr, ur ɣeffel taluft meqqret, agellid yesseqsa ad yeẓer, Mekka ayen akka i terwet, yesla yewwi-d s lexbar, tabrat i t-yewwḍen ẓẓayet, nnbi Muḥemmed ayen i d-yeqqar, d Lmasiḥ taftilt yiwet, yenṭeq ɣur Sidna Ǧaɛfer, yenna ugellid ur ttagadewt, ur ken-id-yettas ɣur-neɣ ḍḍer, umi yekteb Rebbi uɣalet. Tettiqsiḥ ɣef nnbi teswat, teẓẓay takumt d ayen kan, tayemmat n lmuminin teǧǧa-t, d lajel ɣur-s ay d-yesseqsan. Ɛemmi-s i s-yefkan tuyat, yerna am yitri yemsan, taswiɛt fell-as qessiḥet, ur yeqḍiɛ layas di Ṛṛeḥman. Ma d asirem, i lukan ciṭuḥ, ɣer wat Qurayc ur d-yeqqim ara. Yekker ɣer Ṭṭaif ay iruḥ, ma ad yaf lemɛawna di tmara. Ma d weḥden, winna ixelqen ṛṛuḥ, u netta ad t-refden ur iɣelli ara. Ḥzen a ṣṣebyan di dduḥ, imi s nnbi ur steṛḥben ara. Tarzeft i s-id-rran d lejruḥ, ṛjem u yir lhedṛa. Deg wuguren n Mekka yewḥel, ma di Ṭṭaif ur t-ṛḥimen ara. Akken ɣas ur t-iffiɣ leɛqel, bexlaf Ṛebbi ur yugad ara, s dduɛa ɣur-s ay yajel, u Sidi Ṛebbi sebḥanu ur yeɣfil ara. Sebḥanu iqeɛɛed ccɣel, tafat i d-iṣubb ur txessi ara, i Yatrib awal yeddukel, s nnbi umnen ur t-nkiren ara, nnan nesla yis-m meqbel, yella i Linǧil d Ttura, di lḥiǧ Qurayc mi teɣfel, fkan-as lɛahd merra. Gullen akken iggul lefḥel, ula s ṛṛuḥ ur t-bexxlen ara, di dduɛa-nni bab-is ay s-id-yeqbel, u yerna yumeṛ-it-id s lhijra. A leḥbab, wwiɣ-awen-d yiwet n tussikt deg usefru i xedmeɣ, yesɛa azwel, surfet-iyi, bɣiɣ ad d-iniɣ azwel, meɛna-s lɛunwan, izen. Meqqer aṭas, d tamacahut n Ibucbiḥen n Nnbi, ad fell-as iẓul Sidi Ṛebbi isellem, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i d-xedmeɣ d asefru s tmaziɣt-nneɣ. Tanemmirt-nnek f usefru-agi azegrar i txedmeḍ f ddin, donc l'islam, f Muḥemmed Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Donc, kullec f Mekket, f kul ma k-ittuɣ lanbiya zik, ma k-id-yugez, ad nini, adlis n Lqur'an n Ṛebbi subḥanu, u hamma ssiweḍ tabrat-nnek, ncallah, lk yimasɣaḍen-nneɣ i yellan ḍḍafaren deg-neɣ. Mass Farid Ibaḥriyen, cek d amedyaz, xedmeḍ isefra. Lukan ad tiniḍ melmi i tebdiḍ tettariḍ isefra-yi? Melmi? Deg wasmi lliɣ d agrud, meẓẓiyeɣ, lliɣ ttaruɣ. Meɛna ɣef ussan-nni ur ḥṣiɣ ara d acu i d azal n tira-nni ttaruɣ, asmi lliɣ deg uɣerbaz, ttelmadeɣ. Asmi faqeɣ, win i yellan d amedyaz yezmer ad yaru, yezmer ad yessiweḍ tibratin, am akka i d-ɣ-isemma izen, tabrat, yezmer ad iweṣṣi, yezmer ad yessken lxir i yessen i wiyaḍ. Ttruḥuɣ ɣer nnuba n Igerruj Rrbeḥ, ṛṛadyu tis snat ɣef ussan-nni. Ar din ufiɣ tella-yi tewwurt, i syenni ɛerḍeɣ amek ad d-ssufɣeɣ kra, ur zmireɣ ara, ussan ur sɛiɣ ara n ttawil. Asmi i tella tilivizyu tis ṛebɛa taɣelnawt daɣen, ad sen-ibarek Ṛebbi, ɣellin-iyi tawwurt akka am kunwi, tanemmirt-nwen yakk. Ttruḥuɣ. Yiwen n lweqt, kkreɣ ɣer useqqamu nnig n timmuzɣa, nniɣ-as ad afeɣ lemɛawna ɣur-sen, bɣiɣ ad d-ssufɣeɣ kra yid-sen. Ruǧaɣ, ruǧaɣ, ad d-iniɣ yektib wara, tura nutni ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, xedmen ayen umi zemren, d aya umi ssawḍen. Ad s-iniɣ maɛlic, Nudaɣ xedmeɣ-t-id s yiman-iw nekkini, s ttawil-iw nekkini. S yidrimen-nnek. Ssufɣeɣ akkagi, ssufɣeɣ-t-id di Tizi Wezzu, t-id-ssufɣeɣ, d aseggas-agi i d-yeffeɣ, deg useggas-agi atah n juillet, agi atah, 2023. Aṭas n tira ay uriɣ, uriɣ iqdimen ur d-ffiɣen ara ar tura. Llan imaynuten, mazal diɣ ur ten-uriɣ ara. Yella uqdim, yella umaynut, mazal t-yettraǧu. Tura, nekkni s leḥbab i nella, ncallah leḥbab anida nettaru ad ɣ-id-fken, yeɛni, tameẓẓuɣt-nsen, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen. Nekkni diɣen tik ad nemɛawan akk di lxir ɣef yiles d yidles n tmaziɣt. Tanemmirt-nnek, ẓriɣ d usawen i udlis-ik-nnek i turid, la ttṣuret-nnek dinni, yura yisem-nnek dinni. Tani grid ccɣel tani extrait n usefru-ik, qqareḍ-as iyyaw ad nesteqsi itran di tegnaw yak slan i yifrax mi cennun. Wa, aywa, ifrax mi cennun, d azɛim, asefru d azɛim, ɣer-s lmeɛna d azɛim, xas mxalafen di lmizan, ma xas t-id-ɣreɣ akken yal wa ṣṣut i d-yeskan gar-asen ttemyeḥkun. Ttemyeḥkun. Ṣṣwab ɣur-sen i d-iban. Ihi iles ur yettwaqqan xas ma semman-as aɛeggun. Ulac iles iɛeggnen, meɛna isɣan mi usmen di leɛyub ad ɣ-d-snulfun. Ma tessurfeḍ-iyi ar i tura wagi, wagi d amaynut aṭas ayagi tura i ǧǧiɣ-t. Azwel-ines, ata deg wagi atah, ay amaru. Asmi i luɛaɣ win yettarun akka bḥal-iw nekkini d keččini. Xaṭer-ik, awal d yiwet n tamasit, mes'uliya, taẓayent ɣef win ara t-id-yinin. Mi ara d-tiniḍ awal, ayɣer i t-id-tenniḍ? D acu d tebrat n lmeɛna i tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ? I wumi tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ? Yeɛni, tigi akk llant diɣen tik, d acu tesɛiḍ i nniya-k, ilaq d lxir kan. Luɛaɣ win yettarun. Umbeɛd-ik, ur d-seddaɣ ara asefru-agi deg udlis-agi. Uriɣ-t uqbel ma d-ssufɣeɣ wagi ata, meɛna seddaɣ-d winna, cfiɣ ɣef Sliman Ɛazem, ad t-irḥem Ṛebbi, yenna-d awal, nekkini rniɣ-as-id winna. Yenna-k, illa-k leḍyur mxallafen, di tegnaw ttemsawalen, kul wa d akken yettiẓẓif. Ttemsawalen, xas akken yemxalaf wamek i ttiẓẓifen. Sidi Ṛebbi deg wawal-is i Lqur'an, yenna-yaɣ-id: "وعلمناه منطق الطير". Isem Sliman عليه الصلاة والسلام. Xemmeɣ nekkini ula d leḍyur ttmeslayen. Am akken ula taweṭṭuft, "وقالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم". Tettmeslay tweṭṭuft. Wigi ttmeslayen. Lmeɛna-s diɣen tik nekkni akk nettmeslay. Win ara k-yinin iles-agi-na, nekkini ur ttamneɣ ara yis, yeɛni ur ssakeɣ ara azal i yesɛa. Yeɣleḍ, neɣ win ara k-id-yinin, ma xas ad t-id-yini, d acu ɛni d taqbaylit-agi, neɣ tacenwit-agi, neɣ tacelḥit-agi, neɣ ad s-iniɣ a gma tɣelḍeḍ. D iles yesɛan azal-is, yesɛan amezruy-is, ur ilaq ara, daymi d-nniɣ, ur ilaq ara ad d-tiniḍ, yeɛni, nekk ur ttamneɣ ara yis, ilaq, am akka i d-nniɣ dinna, iyyaw ad nesteqsi itran, di tegnaw yak slan i yifrax mi d acennun. Xas mxalafen di lmizan, yal wa ṣṣut ay d-yeskan, gar-asen ttemyeḥkun. Nekk akka i d-tugmeɣ, xas nemxalaf amek i nhedder, nezmer ad nemyeḥku, ad nemsefham. Tanemmirt-ik, Mass Farid Ibeḥriyen. Ɣer-k asefru nniḍen ad t-id-teɣreḍ? Ma tebɣam ad d-ɛawdeɣ ay amaru, ma tebɣam yeɛni. Maɛlic, ɣer-aneɣ-t-id. Ay yerbeḥ. Ay amaru, a wi yellan yettaru, ul-ik ma yettḥulfu s wayen afus yekteb. Ɛiwen-iyi ad d-bnuɣ asefru, ad yeɣleb d asafu, anda ara yaf lekdeb. Win ara s-yeslen ad iru, yerna diɣ ara s-yecfu, ad yaf deg-s ay ijerreb. Ad nesken tidet s yimru. Ur yelli kra d-yennulfu, ɣef ṣṣeḥ kan ara nqelleb. Xas ma ad yuɣzif am usafu, uḍris ilaq ad yeṣfu, ilaq s wawal ur nleɛɛeb. Kul mi ara tettenneḍ wagu, tignewt ad tt-yesfeḍ waḍu, itran ad d-binen aɣwa-nsen. Diɣ d ulaqrar iḍ ad yekfu, tafat n ṣṣbeḥ ad d-tecbu, yis ad ferḥent wallen. Iṣɛeb ubrid ad neɛyu, ɣas deg iman-nneɣ ad nettkurru, iḍarren diɣen ad xnubren. Am yiḍ am wass ad nelḥu, tayet ɣer tayet ad neddu, ad d-nagem di tliwa imusnawen, ayen ara yelmed uqerru, ad d-immekti ma yella yettu, idles d yiles ɣlayen. Idles d yiles ɣlayen. Ad necciwer win ttamnen, wiyaḍ ufan-t mi t-jerrben, siwa tidet ay yessawal. Ad nesseqsi ɣef imusnawen, wid akk ara ɣ-d-yesfehmen amek i tteddun lecɣal. Awal d lamana yeẓẓayen, ɣef win akk ara t-yessiwḍen, d tidet ay d ṛaselmal. Tlaq tmuɣli yelqayen deg wayen yakk yettṣaren, i wakken nefhem timsal. Ilaq ṛṛay n yesnagen, at nnif yettḥezziben uqbel ma d-yeffeɣ wawal. Ay amaru, ad nẓur amɣar azemni, a ɣ-d-yeḥku ɣef zik-nni, ad naf amezruy ɣur-s n wasmi selɣen lebni, s wakal seqfen s yidni, diɣ seqfen s wedyas. Yak nella seg wussan-nni, iɛad meqbel imir-nni i nella nesɛa iles. Ad d-nagem aṭas n lemɛani, wi yettun wayeḍ ad d-yemmekti, ilaq ad neḥrez idles. Ay amaru, ad nini, ad nesseqsi itran, di tegnaw yak slan i yifrax mi d acennun, xas mxalafen di lmizan, yal wa ṣṣut ay d-yesskan, yak gar-asen ttemyeḥkun. Ṣṣwab ihi ɣur-sen i d-iban, ilaq iles ur yettwaqqan, xas ma semman-as aɛeggun, ulac. Ulac iles iɛeggnen, meɛna isɣan mi usmen, di leɛyub ɣ-d-snulfun. Tanemmirt-nnek, Mass Farid, awalen d izɛimen, gid anadi mi zga hafed awalen n tmaziɣt i yellan s tɣelt inaṣliyen, d awalen inaṣliyen n lejdud-nneɣ, i ɣ-d-ǧǧin, nessen belli meslat-nneɣ d timerfat s wawalen-nnes, u nečči ɣer-neɣ, ad nini, des variantes, ad nini tacenwit, taqbaylit, tacawit, u tamẓabt, u tatergit, lkul, ɣir ad nessar lkul awalen-nneɣ, des variantes-agi, wala tamaziɣt. Tamaziɣt d timerfat, bḥal nečči ad nini aɛrabt, lfuṣḥa. Lfuṣḥa. Donc, cekk testeɛmel d awalen iga tsemma d lfuṣḥa. Tamaziɣt d lfuṣḥa, u lḥayt d tazɛimt, mi zga zned, mi zga nǧmed harid, lkma iqsed harid. Donc, izen-nnek anǧmed ad tazned, habrat-nnek anǧmed ad tazned, yimesɣaḍen neɣ iden i yellan sseɣḍen-ak, mi zga teɣreḍ isefra-nnek. Ama ẓriɣ yak deg adlis-nnek, yak la tani asikel deg wakud. Donc, c'est-à-dire le voyage dans le temps, ama. D awal lɛali, c'est le voyage dans le temps, asikel deg wakud. Ma kan ini s taɛrabt, nterjem s taɛrabt. Ad d-iniɣ السفر عبر الزمن. أيوة, akkagi, ad d-iniɣ السفر عبر الزمن. عبر الزمن, ad nuɣal ar deffir, yani asikel deg wakud ar deffir. Ad nuɣal ar deffir, yani ar deffir, ar deffir, amek lmeɛna s wagi, asikel deg wakud, xedmeɣ-t deg uqerru nekkini, am akken d targit, d targit umedyaz. Meɛna mačči d targit mi ṭṭseɣ. D targit d ayen mennaɣ nekkini ukiɣ. Axaṭer, ma xas ad d-mmeslayeɣ akkagi cwiṭ ɣef usefru-agi, leḥbab ad sen-d-fkeɣ tasarut i wakka ad fehmen usefru-agi. Ruḥeɣ, ddiɣ d umɣar azemni. Nniɣ-as, yya-d ad nqeṣṣer, ad k-sseqsayeɣ, ad yi-d-iḥekku. Meɛna mačči nusa-d kan, am akken ad d-nas ar udrar n Ccenwa, ad nali ar sufella, ad naf dinna later. Di later-nni ad t-sseqsayeɣ, ad yi-d-iǧawab. Am akken ad nruḥ ar ṣṣeḥra, ad nwali dinna iẓra, sufella tira, tiɣimit, taberkant, agemmay, wigi akk d tamaziɣt. Ad t-sseqsayeɣ, ad nettaf diɣen tik rrqem d ucbiḥ, ad naf diɣen tik later n wid i iɛeddan. Meɛna i taggara, acu d-ufiɣ ar ɣur-s, deg mi yi-d-isteqsa sliɣ-as. Ufiɣ-t yesɛa yiwen umezruy, ur t-nelmid ara ass-agi nekkni. Ad d-iniɣ, d nekk ara yeṭṭfen tamasit n wawal-iw ama di tesdawit-nneɣ ama deg uɣerbaz-nneɣ, ur t-nelmid ara. Ufiɣ-t amezruy-nni, am wa t-id-issekflen d imnadiyen di tmusni n later. Ad d-iniɣ s trumit kan, ma samḥet-iyi, les archéologues, ɛulama al-athar, widak ara d-inadin, ad iɛiwnen agad i yettarun amezruy, ad ɛiwden ad xedmen aseɣti, la correction, anda i tlaq umezruy n wass-a, akken ad nɣer, ad nuɣal alamma d anda i yella Masensen, Masinisa, ad nuɣal diɣen tikerca Cnaq, ayen umi ttsemmin ddelta n Nnil, iɣzer Nnil di Maṣer, asmi yesseɣli aferɛun, yeɛni, ad d-iniɣ lǧemhuriya tis 22-nsen, i syin i d-ikka, ma yella ur ɣliḍeɣ ara deg unadi-inu, Yennayer, tella lmeɛna dagi Yennayer. Tcudd ar umezruy-agi n Cacnaq. Amezruy yella yeqqar imir-a, leḥsab ma midden yellan nanin deg umezruy, ḥewsen mliḥ mliḥ, gin anadi, ufan belli mačči ɣir Cacnaq yellan netta d amaziɣ, zeg-sen d aferɛuni, walakin lk iferɛan imezwura lkul d imaziɣen. Wala, maɣef, xaṭer isem-nsen akked isem imukan, lkul ufan-ten id-nni, les égyptologues-nni ur ssinen tamaziɣt, ur ɣrin ara tamaziɣt, ur ssinen ara tamaziɣt, donc gin la recherche, c'est-à-dire en négligeant tamaziɣt. Walakin imaziɣen n yimir-a yellan d les archéologues ufan belli même iferɛunen nniḍen nnan tani d imaziɣen, parce que awal-nsen, mi zeg ssnsaman, imukan, mi zeg mani zedɣen lkul s tmaziɣt. Tanemmirt-inek. D annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Wigi yettnadin, xas nekkin ur lliɣ ara d yiwen-nsen. Je ne suis pas un archéologue. لست بعالم بباحث من الذين يبحثون في الآثار. Meɛna, mennaɣ awufan zmireɣ ad tt-xedmeɣ. Xedmeɣ ayen umi ssawḍeɣ, i syin-nni udreɣ-d, u yerna mmeslayeɣ-d ɣef imezwura-nneɣ, fkiɣ-d lmeɛna, ǧǧan-aɣ-id agerruj, yeɛni, am akken i d-yenna Meɛṭub Lwennas, iles-nneɣ d anagi, d aẓar-is ara neḍfer. Nekk lmeɛna-agi sxedmeɣ-t akken nniḍen deg usefru-agi, ad d-naweḍ ar ɣur-s ma tebɣiḍ tura. Parce que ur yeqqim ciṭ lweqt, yeqqim 3 n tedqiqin, ɣer-k lweqt, mi tezga teɣreḍ. Ad d-ɣreɣ kan kra deg wakud, xas ur t-id-kfiɣ ara, ad d-awiɣ deg-s akka kra n tussikin. Yak zureɣ ay amɣar, anda akk yak nniɣ, ad k-sseqsayeɣ ad nqeṣṣer, teḥkuḍ-iyi-d ɣef zik-nni. Aql-aɣ nleḥḥu nhedder, da d aẓɣal da d tili, alarmi ɣ-d-iban wedrar, ɣur-s nerra tamuɣli. Igumma a ɣ-ihenni lxaṭer, alarmi fell-as nuli. Aḍu yecrew-as aẓrar, taqacuct tbedd wer teɣli, ireṣṣa deg umekkan-is ur yettaxer, ɣef lewḍa yettarra tili, mazal yeḥrez later, d lkenz i d-yeǧǧa unaṣli. Nufa adeg ɣef ay ḥekkun, ɣer wat zik isem-is Icax, imedyazen mi ttarun, ttekksen-d deg-s ssmax. Weznen akk ayen ttḥulfun, ulawen yerɣan am nnafex, ugaden ama ad beddlen leqrun, ayen i d-ǧǧan ad t-yawi wesyax. Nufa leḥyuḍ ɛyan n wexxam ɣef yidis yemmal, yenna ad ten-yejga ɣer kan, ɣur wagi i d-icudd usacfal. Inna-k ha-t-ay ddukkan i d-yegran, takanna s-ihin i d-tettqabal, tṣedded tgursa n wuzzal, at lmaɛun i d-yegran, di lewḍa kerrzen akal, ɣef idurar i bnan zedɣen. Tamuɣli ɣur-k tqerriḥ, d lewhayem ay k-xedmen wussan, teččureḍ d ccwami ay aṣfiḥ, ziɣ d tteɣyarat ay k-iḥuzan. Sseqsaɣ fell-as, surfet-iyi, fell-as a tarqem d ucbiḥ, yakk d tira n wid ay iɛeddan. Sseqsaɣ-t fell-asen wer nerbiḥ, ay amɣar d acu sen-yeḍran? Yenna leǧwab iqerriḥ, ziɣ gar-asen ay imuren. Am iselwan n llun n yeẓra, iban d iṭij i ten-isserɣen. Teqqur acḥal d ttejra, ma d iẓuran deg wakal ddren. Teqqur acḥal d ttejra, ma d iẓuran deg wakal ddren. Ɣas d aɣurar ur mmuten ara, am wakken ttraǧun wer ten-yeswen. Ma neswa-ten, ad d-fken tara, ixulaf leqqaqen ad d-kkren, ad tban fell-asen imezwura, ur ilaq ara ad ten-neǧǧ ad qqaren. Yenna tura awi-yi, siweḍ-iyi ɣer wanida ara stafuɣ. Imir sel-d ad k-iniɣ i wawal-iw, aha cfu. Imir ruḥ eǧǧ-iyi, Anef-iyi weḥd-i ad rfuɣ, kul mi ara d-ttmektiɣ, ul-iw ireqq am usafu. Mennaɣ wid ɣef ay tecfiḍ, yeggra deg-sen ula yiwen, ay d-yeḥku am akka i d-teḥkiḍ, netta di ɣef ay d t-yezwaren, deg uqerruy-ik d amezruy i tettawiḍ, aṭas fell-as ay iɣeflen, i tseddawit neɣ anida i terriḍ, ulac win i t-islemden. Tanemmirt-ik, Mass Farid, f kul ma tiɣnitiwid, aql-aneɣ niweḍ tma taggara n tedwilt-nneɣ. Ak-iniɣ tanemmirt-nnek, lami tusid dayek, tettwaɛreḍ ɣer-i dayek f tayliwin n ṛṛadyu n Dzayer City Plaza, di tedwilt-nneɣ Iles d Yidles, bac Allah mačči d tikkelt tamezgarut, ad tili tikkelt nniḍen, mani ad tasid d anuji ɣer-i, ma d awal-nnek, ayen i d awal-nnek aneggaru. I tazwara d-iniɣ tanemmirt-inek, akkagi. D nekk ad wen-d-inin, ɛṭikum ṣṣaḥa, tanemmirt-nwen ami yi-d-tɛerḍem, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ. Ad iniɣ i leḥbab, lweqt iɛedda akid-wen xfif, aṭas, aṭas, aṭas. D lweqt i ɣ-iddahamen, ad ken-ǧǧeɣ i lehna d ṣṣeḥḥa. Incallah, mi yekteb Rebbi diɣ ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Incallah di lehna. Tanemmirt-ik, ad nini Bacir Ḥeddaj, le maestro, neqqim akka deg ṣṣuf n tedwilt. Tanemmirt-nnek Bacir, incallah ad kem-nafeɣ tikkelt nniḍen, di tedwilt nniḍen, deg ssamt nniḍen, akked unuji nniḍen, ɣer tufat. Tanemmirt-ik, uma.